Nu sta vive na un sosiadadi undi ki fidjus ta manda i pais ta obedese. Kriansa ta faze ses brabura i é apoiadu pa pais. Pais ta iduka fidjus mal i ta kulpa prufesoris ma ka sta faze bon trabadju na skóla. Mininus sta ta namora, tranza, mésmu ki é menor di idadi i pais ta finji ma es ka sabe di nada. Union, uni, union, uni, un só. Olá pessoal lá na casa, hoje nu sta li pa más um sessão de podcast. Hoje nu tene li ku nós ninguém mais, ninguém menos ki Lin Fidalgo, né? Lin Fidalgo é nha, nha mano, nu, nu studa quase no mesmo ano na universidade e é um jovem ativista na, na si comunidade, que é Rincon. E lá el ta costuma ta realiza diversos tipos de, de atividade e é um daqueles jovens que N ta fla nhos é claro um quase um candeiro na si, na si zona. Então, hoje nu ben li pa um conversa ku el, pa nu sabe el é kenha e kal ki é si forma di pensa e modi ki el ta atxa ma, ma kuzas debe, debe sta e tanbe pe, pe ben transmiti claro kel forsa pa tudu pesoas di, di komunidadi, pa tudu juventude em geral ki sta kumesa un projetu sima di nos. Tá bon? Lim, Yeah. mo ki nhu sta bon? Não, por acaso, é, tá campeão. Sta tudu trankuilu? Yeah. Rincon sta sabi? É, na medida possível. Bom, gentis di Rincon fladu, uh, normalmenti é pa ta trazeba nos un pexi li na programa. Então, então hoje esse proposta é ben un pexi di forma, di forma diferenti, né? Então, ku palavras. Agora, kenha ki é Lim? Leon se motor ali, bom, é, é professor de matemática, é um organiza, organizador de atividades desportivas, assim como acaba de, de falar na, na minha localidade. E se me fla, é que lá. É kel palavra é pouco, ainda palavra é pouco, mas nós estava a te entender e, e quem é que quem é que não. Mas e contar um pouco de bu, de bu percurso, não não só por falar uma professor de matemática, mas Yeah. que a nível acadêmico, mas a nível de como pessoa, único nasce, único cria, como que foi a realidade de uma infância. Ah, também. Bom, e eu acabo de falar, nasci na, na Rincon. Uhum. E houve tinha um problema comigo, principalmente na minha localidade. Me era um, um rapazinho, se mata flado, cabeça rixo. Yeah. Mas com o tempo me muda. Vamos de se mata flado, cada alguém um alguém. A mim, um monte de alguém para viver, um monte de alguém que acreditava uma uma mudava daquele jeito ali. Pô, me era traquino. Tem caso para pequeno, costuma, se nós está frente aspas, me perdeu. Llevava para um Me perdeu, tipo, ainda estava na casa de uma família que gastava na, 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 na Rincon. Já minha, minha mãe preocupa, preocupa, já comunica com pessoas ao redor. E eles, eles, eles jogando, só que nunca sabia, não estava aí, tá? Yeah. Eu tive de cedo aqui me dá conta, mas estava só na, só na buscar. só na buscar. E, bueno, tive uma vida complicado. Me era richinho, assim, mas com o tempo me muda, graças àquele homem lá nasceu lá. Yeah. E também eu vou falar um pouco de de uma infância e lembro uma publicação que fazia no Facebook, que ela papiava tio de uma forma tipo, ela papiava de dinâmica na nessa comunidade, tanto de rapaz que aprofiava sobre sobre futebol, rapaz que jogava bola e um monte de tipos de atividade, um texto mesmo, mesmo fiz que tinha os bailinhos estádio, e acho que não também tem uma oportunidade de partilhar um pedaço daquele daquele texto, só para nos perceber dinâmica na na Rincon. Mas falando um pouco de de de, de Rincon, de comunidade, de zona, né? Onde você percebe, onde que é Rincon? Para quem é que fica longe? Bom, Rincon é uma zona, ele ficou afastado de, de, de Somália, mas por acaso é uma zona, como ainda falou, entre aspas, sabe. Hum. Agora, só que em termos de apoio um bocadinho esquecido. Uhum. Como Rincon acredita, mas se tinha mais, mais apoio, era tipo o Brasil de, de continente americano. Mas eh, pessoas para por acaso é fixe, que colabora. É claro que alguns também Que te ajuda. que te ajuda, é um bocadinho complicado. Hum. Mas por acaso não é um bom localidade. Sim, sim. E é por isso que que o tenta fazer atividades, não só para pa tra joven di alkolismu kes kuza la, ma tanbe pa tenta nu ta senpri nu ta tenta faze un atividadi, pur izenplu jogu na polivalenti, un torneiu, un mini torneiu asi, nu ta rekolhe dinheru na kes ekipas pa nu tenta ajuda kes família más Más nisisitadu. Más nisisitadu, izatamenti. I kel kel jestu li é un jestu mesmu mesmu fixi. Mesmu bon, ya. I agora tipo, pur izemplu, ami N ta fla-u klaru kel-li é un é más ki un konfison, talvês N ka fla li pesoalmenti, má i N faze un torneiu na na komunidadi djuntu ku ku ekipas ki nu ta trabadja djuntu i nton N pode fla ma N parti un poku tanbe di kel ideia di di forma komu bu ta kustuma ta fazeba na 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 Rincon pamodi Rincon, torneiu di Rincon di futibol é kuza ki ta é ta kore, é ta kore mundu digamos assim. E ta txoma txeu atenson. Yeah, ta txoma txeu atenson. Nton nha kuriosidadi é modi ki modi ki dispertou kel ideia na bo la? Ah, por akazu kel dia N prende ku kel omi omi más grandi tanbe ki ten stadu ta luta txeu pa Rincon ki é Ankilito. Dja N prende txeu ku el. E el por akazu el foi nha mentor pa Pa ta realiza kes atividadi la é bon gaju i ti mesmu kel parti di kria negósiu na kusa senpri N ta oia ku el mi N prendi N ta faze mi dipôs ki el viaja mi ta faze mi pa mi gó mas torneiu la rinkon pur akazu é otu level apezar di alguns pesoas prinsipalmenti adeptus ka ta ajuda ma senpri nu ta faze u másimu i nu ta Independentimenti di apoius di Câmara, nu ta faze, nu ta faze nos parti. É por isu ki txeu ekipas, non só ekipas, jugadoris, i a nivel, a nivel di Santa Catarina tanbe, di di Santiago mesmu, ta tenta bai partisipa la pamodi la é, apezar di é kanpu di tera, mas tudu ta kre bai pamodi ten kel sena di omi, omi di jogu. E 11 da semana, midjor jugador di torneiu, até asistência nu pensa na poi pamodi nu ten aplikativu pa isu, ta intende? E N ta akredita ma si tenha más apoiu, ma ta sai ainda mutu midjor. E é por isu. Kel-li tanbe é un poku asi, e pesoas di komunidadi ta mobiliza, sima bo, pur izénplu, jóven ki toma inisiativa pa fase kes tipu. Ami nton el ta ate asi, é kuazi inxina algen mo ki ta fasedu kusa, pamodi N ta oiaba tipu un monti torneius ki ta kontiseba la di na Santa Katarina, kes pikenus torneius ki ta fazedu, ka ta disponibilizadu kondisons ba ta imajina un joven ta ben ku un ideia ki ta konsigi inplimenta ideia, po na pratika i sobritudu transmiti un kusa ki ki talves kes torneiu ki es ta fase ka ta transmiti, ki é mistika di di rinkon, kel forma propi di ser, kel forma di di faze kuzas, bu ta intende? I i kela tanbe N atxa ma é un izortason grandi a a mesmu i i autarkia lokal na ne propi a a tudu entidadis ki sta diretamenti involvidu na aria di futibol i non so, pamodi sima bu fla tanbe nha bu ta tra monti algen di di sertus mau visiu pa foka na futibol, bu ta intende? Tudu algen la ta riuni. Imajina un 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 brother ki é bon di bola ma el ten imajina 4 mes el ka trena el ka el ta pega so na So na kel visiu. So na drinka ku fasi otu kusa. Ma so realizadu nton ne ki kel kompetitividadi ta poi omi ta para ta fla sin, moi kes tempu li N ta trena bu ta intende? Pa pode ba partisipa na torneiu. Exatamente. E não só pa kusa pa pa se bem estar também. Pa se bem estar, ya. E e kel torneiu la ta djuda txeu pamodi ta obi txeu komérsiu, você entende? Mas nós próprios sempre ta nu ta faze ku kel objetivu la pamodi txeu pesoas ki ta bini ta ta sai a ganhar. Dja é un di kes. E só pa N ta fala di di kamara, é ka bon es ka ta djuda, ma es ka ta manda tudu Ekipamentu. tudu ya tudu kuza ki nu ta meste. É klaru ki es ta da alguns, ma é kes kes di senpri. Ami quando ta N ta kria flyers pelo menos pa es kebra paradigma, pa es ka pa es ka e fika ta manda so so midjor markador ku kel tasa di primeru lugar, pa tenta faze diferenti. Sima ke ke sima ke ke nu sai ku ideia di poi e midjor jugador midjor omi en kampu kada jogu, es pode danu midalha si pa nu ta da. Uns trofeus, kel mini trofeu, kel-la ta txoma txeu atenson. I mesmu pesoas ki ki ka mutu bon di bola, sima ta fla, ta kre bai juga pa ganha na seu tanbe, pa poi na kaza komu rikordason. I, i kes prêmiu la é, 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 ten se, é simbóliku, é ta simbolizaba. simbolismo. Exatamente. Tem simbolismo. Tanbê kel kiston tanbê di di N ta fla bo, tipu, nhos ten dentu di kel torneiu ki nhos ta organiza kel intenson di omenajia, pur izénplu, algen Exato, grandi ya, ya. na Rincon. E por acaso último li nu nu fazeba último ano pasado nu fazeba un homenagem a un jogador ki ta joga na ekipa di Rincon ki mora, Clidir, ma el é di Matisanxo. E nu faze un torneio em homenagem a el. Ti propi na início nu faze un cerimónia, na fim tanbê. E kela propi ke ki ekipa ki ta jugaba nel ki ben ser kampion. Houve un empate la, o gesto di Académica oferece-s kampion. E foi, por acaso foi bonito, ó. Kel torneio foi di kel melhor torneio ki un organiza. Pessoalmente. Yeah. E N ta, N ta akredita ma, ma tipo, algo ta realiza torneio do tipo, ou atividade do tipo, kel-la é di kes maior prémiu ki bo komu realizador bo Yeah. ta ten. Imajina kel satisfason di fla, poxa, N faze un, un jestu mesmu. Ai ta, N arrepiu. É un je, un je, un jestu ku, ku kel grandeza, ku, ku kel magnitude la. Agora, kal ki é perspektiva ki bu ten sobri jovens di, di Rincon? E so pa N ka fala di tudu. E alvês pesoas propi na nha lokalidadi não só ta atxa ma N sta faze-l so pamodi dinheru, ki ka ten nada a ver ku. Benefísiu propi. Ya, ya. Ami alvês eu senpri pô, dinheru ki nu ta ganha na kuza, e ta da pa pa gastu, ma N ka ta faze-l pa kel-la, N ta faze-l amor a zona mi. E pur isu ki monti timi kre partisipa. E tanbe, nen ka so mi, tanbe N ten un. Un kolega la, Amadi, el pur akazu tanbe el ta djuda sabi, el propi ke ke ki ta ki ta toma i material na kamara ki ta ba ku Ki ta el. ba ku el. Ya, kel otu patu é ku mi. Sim, gosi ta faze ki pergunta Pergunta ka. ki N ta faze-bu éra en relason a juventudi na Rincon. Pô, gosi di jovens dja viaja txeu, si Ya, kalhar. ya. E es anu propi ekipa fika mas poku na torneiu pur kauza disu. Alguns ekipa propi, alguns propi ekipa midjor, pur izemplu Fife, ki ten stadu sempri ta ba final na na Rincon, dja kaba. E Ajax, ki é ekipa ki ganhaba kampion anu pasadu, es anu ka pudi partisipa pur kauza di alguns jugadoris ki ki viaja. Dja nton, alguns ekipa fika fika difalkadu, Akadémika tanbe, apezar di es partisipa, mas tanbe es difalka txeu ku txeu pesoas ki ki viaja. Dja ekipas na torneiu fika más poku, mas bai kanpion. So ki e e imigrason, sima ta fla, bu ten ki ta buska kondison pa tenta Sim, é que tá nisso. Agora, tipo, qual que é a ocupação de jovens na Rincon? Ah? Ocupação. Dia a dia. É peska e agrikultura, é kel la. Kriason di gadus, más poku. Ya, tanbe más poku. Ma ka ten un proposta, pur izénplu, di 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 autarkia, di Kámara Munisipal ô di algun programa di, pur izénplu. E dja-s faze, dja-s faze un un trabadju di aula noiti. Ya, N atxa bon ideia bo. Pur akazu. Na kel poku na kel poku algen ki nu tene la, ves ta da pa oi pa txeka, pa relaxa. É bunitu ó, ma é kel-la. I nu sta so na pidi mesmu tanbe pa es tenta pô nu relvadu. Pamodi rinkon ku relvadu ondi ta kridita ma torneiu ta ser ainda midjor di ki ki sta. Sim, imajina. Ku kel kondisons ki nhos tene Ki la nos ta fase tene, ya. di Ku kel kel ideia forma. ki nu tene na torneiu, N ta kridita ma si ten un relvadu ma ta ser ainda midjor. Ya. I ta traba Pesoas propi más txeu tanbe di vísiu ta ba pô na na disportu, sa intende? Agora Rincon ka ten kel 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 kuza di di jovens ta sai di Rincon txeu pa pa ba pur izemplu praia o Somada, pa pelo menos nha zona ten kel kusa la kel êxodo rural em ki pesoas ta sai di la a buska di midjores kondisons o o o existe so di Rincon pa stranjeru? Ah, ultimamente é pouco, ó. Por acaso é pouco. É pouco. E e alguém tá para que na mais é que a parte de professor, que as coisas lá. Mas um pessoas pode passar de só a não ser pesca para pesca na na outros na outros conselhos ou até ilha própria. Mas é, é raro. Sim, e Rincon tanbe e geograficamente e fika entre e fika e modi ki N ta fla-u si bo Lokalizason. Ma N ta N ta kre un poku relasionaba Rincon ku ku Porto Mosquito. Pamodi N ta oja pesoas di di Rincon i Porto Mosquito é tipu ki ligadu si, konektadu. Awa kal ki. Ta konsigi bai pa otu. Kal ki relason ki ten? Nhos é mesmu, ten familiaris na zona komu bu fla? Ya, por akazu Porto Mosquito ku ku Rincon é un zona É família, é sima ta fladu dos irmon. E txeu pesoas di Rincon ten família la Porto Mosquito i di Porto Mosquito ten família di Rincon. I é pur isu propi ki ten kel kaminhu ki é mar, ki txeu bes nu ta bai pa boti en ves di preokupa bai pa karu. I Porto Mosquito é sima Rincon, sima ta fladu kenti i é un zona peskatóriu. Peskatóriu. É kel-la. É kuazi o mesmu. Kuazi, ya. O mesmu kulinária. Agora, Lin, e tinha un pergunta ki é inevitável, ki é un pergunta pesoal, ki, bon, e ki ten a ver ku própi perkursu akadémiku ku faze. Tipu, bu studa na liseu anu ki akaba, kes. Dipôs bu ba universidadi i nu sai ma, pelu menus mi N sabe ma kel períodu na universidadi ka foi tãu pasífiku si. I konta-nu un poku di kel spiriénsia la, ne? Ya, i por akazu Ami ami nun familia bom e pobre nem ka ta sukunti mas graças a Deus nu su nu su nu nu disgaia ti ki por acaso ami disgaia ti ki N txiga na kel parti la sa intende pamodi i sima N fla kandu ki N staba putus mi era kabesa rixu. Skola tanbe às ves é pa N pa N dadu Exatamente, pa N dadu kuradu pa N pode bai. Mas ku tenpu N ben N ben organiza ya N preokupa ku ku studa, N ben txiga liseu mas ku algun apoiu tanbe di di Fikasi. Ya N ben tive apoiu di Fikasi i ate propi ku sentru. Ku sentru ki ki ligadu ku SOS. Ah, ok. I sempri popi kel-la N ta kridita ma éra pa pa ta tinha otu bes na na Rincon pa ta. Apoiaba si. Izatamenti, pa ta apoiaba alunus pamodi sentru éra di kes ki ta ki ta daba nos opison. Bu ta studa, si bu pasa bu ten prêmiu, si bu ka pasa bu ta sai. Dja kel privilejiu ki ta dadu na sentru la bu é obrigadu studa. I ate es ta da midjor alunus propi di kada anu, dja kel-la propi insentiva-nu studa más txeu inda. I non sô tanbê pamodi N tinha nha mai i alguns famílias tanbê ki N ta krê juda, dja N faze N faze pusível pa oji N sta na kel situason li. I saindu di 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 liseu, N ben para un anu pamodi nha mai ka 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 tinha kondison di poi-mi na universidadi. Mas N ben un familia ki ta mora na Luxemburgo ben txoma-m, ben fla-m pamodi ki N ka sta na skola. N fla, no, ma mi nha fidju na désimu sigundu. Dipôs el fla-m pamodi ki N ka entra na universidadi. N fla, ma nha mai ka pode pô-m na universidadi, ma mi N ta intende. Dja el fla, no, pa N pode entra, mi ta mi ta apoia-m. Dja é kel ki N ba faze kel testi pamodi na antis staba IUE. Nton na IUE es ta es ta fazeba testi pa bu si bu pasa bu ta entra na universidadi, si bu ka pasa bu ta fika. Dja kada ki N pasa N ben entra na universidadi, dipôs el ben da-m apoiu un anu. El da-m apoiu un anu, tudu ben. Sigundu anu, e tipo, e ben splika-m kre ma, ma. Kondison dja muda. Ya, tanbe ma mi sai di redi sosial, dja pur isu N ka konsigi odja-l. E kel ki N bai entra sigundu anu sen, sen, sen paga propinas. Dipôs kantu ki N ta entra na terseru anu, el manda-m pa tras pur kauza di, di, di dinheru, di propina ki nu ka paga. Non so mi, e, e pratikamenti maioria alunus di. Di universidadi i mi N ta N ta atxa ma kes kuza la é mal pamodi un alunu ta isforsa ta studa u ta tra pelu menu ta negosia ku el di un forma u ta tenta djosiladu ta negosia ku el pa e ku abo u ta txiga u ta manda-l pa tras pamodi el ka paga propina i é un bokadinhu pa É un bokadinhu mau i torna torna Kabu Verdi i un país ki ten índisi di dizenvolvimentu médiu en ki internasionalmenti tantu ta promovidu ma nos nu ten un idukason di exselensia ma nos é un país Pasífiku, kel é un situason gravísimu. Gravísimu sin. I bo ka pode panha un un alunu ki sta na terseru anu, kuartu anu, bo manda pa tras so pamodi el ka paga propina. I yo sabe ma kel kel mes o kel momentu la el ka ta konsidera tudu kel dinheru ki el ta debe, sa ntende? Pur el ta negosia ku el, paga xis xis, mas kel-la tanbe axu ki nes ka gosta. Dja N aseita i grasas a Dios dipôs ki el manda-m pa tras, N staba na terseru anu, mandadu pa sigundu anu, grasas a Deus N ben atxa bolsa di studu. Dja ku bolsa di studu N fika ta studa go pratikamenti di grasa. Ti ki gosi N sta na dja N finda universidadi, dja N ba poi dukumentu dentu na ministériu, N konsigi atxa prestason di sirvisu i kel i ten mudinha la propi i ate dja N djuda familiar pamodi mi nha objetivu é kel-la. Nha dinheru é kel-la, é atxa da família. É pa djuda, sim. Exatamente, ami é pa kel-la ki N ki N luta ti gosi. Mas e ami eu N ten mais un pergunta ki ten a ver txeu ku kel reperkuson. E N konxe txeu pesoas ki mandadu pa tras na kel na kel okazion, acho ki era konxidu ku pandemia. Ya. E períodu di pandemia foi un poku atribuladu e txeu dizisti. Dizisti sim. Agora kal ki foi motivason pa ka dizisti, pa fla nen ami ti fin? E ami ta fla nha grasa kel omi la na séu la, N ta kontinua ta fla-l pamodi el sempri esteve ku mi i mi tanbe sempri N fika prósimu a el, ki é Deus. I tanbe ku ku kel parti di di bolsa di studu ki N ben atxa, pamodi é ka fásil studa mésmu bo pobri ta anda studa sen sen bolsa di studu. I N ta kridita ma maioria ki dizisti é pur kauza disu. Ma e ka ta pudi, el sen bolsa di studu tanbe é más pior inda. Dja N ta agrade senpri propi N ta agradese Deus, pamodi Deus paga propi. Deus ki da-m kel motivason li pa N sta na kel na kel pozison ki N sta oji li. Bon, ainda N ka. Inda ka sta undi bu kre. Exatamente, ma por acaso N ta un pode. Acho ki pa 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 dianti ke ke kaminhu, né? E agora? E Lin tanbe, minis, Lin tanbe é un é un joven ki mesmu a nível di redi sosial é txeu interativu e E partilhaba live di di jogo na na Rincon, ma ami kel parti la N kurti tanbe. Ma ami ki mas txoma atenson tanbe é é testus ki ki i riflesons ki ki N ten stadu ta partilha, ta mostra ma é un algen ki ka ta pensa so na si kabesa, ma ki ta pensa na na kumunidadi a si volta i i tudu mas. Nton i axu ki gosi di se seria muitu bon si si ben partilhaba ku nos Un padas di un exertu, un padas di un testu di bo ki N odja ta sirkula. Oi, pa sinhor sabe kal. Yeah, Un odja ta sim, sirkula ki yeah, atxa yeah, mesmu yeah. mesmu mensajen ki bu ki bu podia partilha ku nos li. Sim, é sima bu fla, mi mi ka ta preokupa so ku mi, pamodi dja eu ta fika un poku iguista. Yeah, egoísta sim. Dja é sempri bom bu pensa na na otus tanbe, por isu ki N fla ma mi sempri nha o ki N ten kondison N ta tenta djuda familias ki pode, independentimenti si é di meu o nau, sempri N ta faze pusível di djuda. I kel testu ki N ben kria li é kel preokupason non só na Rincon ma. A nível jeral. Izatamenti, pamodi di sosiedadi ki nu sta vive oji en dia, ki ki ka mutu sta fixe agora ma dja nu ta atxa ma é normal. Pur izénplu, un pai ku un fidju ta diskuti sima ki é dos koléga, kel é fidju. É fidju, ma gósi pesoas ta atxa ma é normal isu. É ka normal nau. Dja N tene el xa-m oia si N ta si N ta partilha. Na kila ki partilha pa da-m konta. Sosiedadi ki nu sta vive oji en dia. Ok. N pode N pode fala? Pois, sta trankuilu. Bu pode xinti en kaza. Bon, é siginti, sosiedadi di oji en dia. Nu sta vive na un sosiadadi undi ki fidjus ta manda i pais ta obedese. Kriansa ta faze ses brabura i é apoiadu pa pais. Pais ta iduka fidjus mal i ta kulpa prufesoris ma ka sta faze bon trabadju na skóla. Mininus sta ta namora, tranza, mésmu ki é menor di idadi i pais ta finji ma es ka sabe di nada, ki na verdadi es ki é motivu pa isu. I pais ta iduka fidjus Na ka ka sa iduka fidjus na kaza i sa spera pa prufesoris na skola faze milagri. Mininus sa ta diskuti ku pai sima kes é dos kolega. Kel ki N kaba di fla. Komunikason gosi sta baziadu mas pa movel pesoa di ki pesoa pesoa. Pamodi gosi el ta preokupa mas ku fala ku movel di ki fala ku nos. Ya, izatamenti. Nton, tudu algen kre dinheru, mas ningen ka kre trabadja. Tekinolojia tene pesoas distraídu. I kriansa ta sa ta uza móvel pa pa vísiu, tipu kel jogu di Free Fire son ou kuse sima nha kolega ta fla ki na verdadi é mau influensia mas ka sa aproveita vantaji ki móvel ten. I profesor na teoria sa ta fla alunus tanbe pa ka faze algu di eradu mas sa ta pratika kel algu eradu na prizensa di se alunu. Ningen ka ka tene tenpu pa bai igreja mas pa bai diskoteka kel tenpu ta pasa i si ka pudu bai ta fikadu frustradu. Tudu tudu i ten algen ku poder, ma sen umildadi. Pesoas sabedor ta faze un joven di palkua pi pode odjadu mi midjor. Liberdadi di spreson sta sinonimu di skravatura. Un inpreza privadu o talves instituison sa ta roba koitadu sta konsideradu mi normal, ma si un koitadu roba inpreza e ta bai prezu. Governu sta preokupa más ku ses imaji di ki sufrimentu di povu. Txeu menbrus di prizidenti sta ta faze trabadju suju i é prizidenti ki ta leba kulpa. Edukason é di kel pilar más inportanti na mundu, mas mesmu asin prufesoris ka sta dadu valor ki es ten i ses direitu konjeladu. I si situason kontinua asi, Pais ta pasa ta da ses fidjóla na kaza. Pulísia, aliás, txeu pulísia sta más piór ki tagi, péna ki es ta konsideradu autoridadi. Pulísia di realidadi sta igual a pulísia di filmi. I óras ki É óras ki kazu da, es kumsa txiga na un determinadu situason. Ô seja, por enkuantu ka ovi atrazu na konflitu entri dos pesoas, ka ta ten justisa. Txeu konditoris sa ta kóre karu sen preokupa ku vidas di pasajeru i sô panha asidenti ta kulpa otus algen pa ses bestera. Tudu algen sa ta falha di respetu, mas é poku ki ta faze isu. Pesoas sa ta gasta dinheru ku kuzas dezagradável sen pensa na nisisidadi ki família sta ta pasa na kaza. Pesoas sta tudu iludidu i ku poku fé. Pesoas sta ta prisiza urjentimenti di pas pamodi sta txeu algen intentadu na buska straga vida di kel otu. Jovens sta ta uza bibida alkólika sen kontroli tipu ki é salvason. Pesoas ka kre reza, mas kre bai séu. Pesoas sa ta dadu konselhu, sa ta resebe komu ofénsa. Maiorias di mulheris tanbê ka sa valoriza ses korpu i óras ki ómi uza-s, es ta fla ma tudu ómi é igual. Ô seja, i es ta skodje ómi eradu i ómi dretu ki ta paga kulpa. Ospital sta sima diskoteka, é prisizu bu tene dinheru pa pode dadu fixa ô senha, ô seja, un atenson espesial. Tudu mundu kre ser filis, ma maioria, aliás, tudu mudjer, nen ka un, ô alguns, xa-m ka fla tudu pamodi, exatamenti, alguns mudjeris kre ser filis, mas ka sa ta da omi motivu pa faze-s filis. Txeu ómi tanbê krê ser rei, mas ka sabe pa ki ki pa ke ki ta sirbi koroa. Algen sa ta uza pesoas i sa ta ama obijétu. Alunus ka krê studa gósi, mas krê pasa di anu letivu. Algen krê susésu, mas ka saláriu pa isu kontise. Nton, tudu kel frazi li é un é un prublémas. I mi ta atxa ma soluson na prezénsa di Deus. Kel-li é nha vizon krítiku i kel-li é nos tristi realidadi ki nu sta prezensia di forma silensiozu i un sosiadadi ku poku kor. Ô seja, kel-li é nha prinsípiu peranti nos sosiadadi. Skrevedu pa Aline Fidalgo. Mano, kada, kada, ami, kile bari bo. Kada, ami, ami ki n'atxa ma, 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 mas i, i, i tokanti ki bu, bu ta fla, bu ta lê, bu ta kaba ta splika. Pa ka fika dúvida, não. Ma kile, kile Mas tem que ter, tem que deixar coisas claras. Bom, eu, esse man falava, não, tem uma frase que não dá pra, mas gosto de ter pessoas Konselhu ta toma komu ofénsa. Komu ofénsa, ya. E aí, mi gosi N ta dexa kuza klaru, si es toma komu ofénsa, bon, problema é des. Nau, e. N sa tenta faze nha parti. E so pa N. pa N fala di forma jeral sobri kel testu li, ami N ta atxa ma ma maioria di pesoas ta tene tene sta mo ki N ta fla-u influensiadu ku kuzas dizagradável. I é poku pesoas ki sta ta ki sta prósimu di Deus, sta ta tenta fala ku Deus. I mi N ta atxa ma tudu kes prubléma la ben pamodi kel-la, kel di kel distánsia di Deus, ta ntende? Ya, é sobretudu isu. Ya, mi N sta ta atxa ma é kel-la. Pamodi pesoas ka ta preokupa ku fala ku Deus. El ta faze kuza uai uai, sima ta fladu. Ningen ka krê papia ku Deus, ma Deus ben krê seu. Izatamenti. Aí ten un kuza ki es ta fla, não, ma ma mi N ka ta bai igreja, ma mi N ka ta bai igreja i senpri N ta dexa-s ben klaru ma salvason ka sta so na igreja. Ma ten pesoas ki ka ta bai igreja, ma ki senpri ta fala ku Deus. I ta tene se Bíblia na kaza ta lé, ta reza senpri. Nton mi ta atxa ma i ka so Ala, sin, mi ka so igreja ki é salvason. Ô mi ka igreja ki é salvason. Pode ser ki N sta eradu, mi si ki N ta atxa. Pamodi mi mesmu ki N ka ta mutu frekuenta igreja, ma senpri N ta. Não, N ta faze un konparason sinplis. Senpri N ta fala ku Deus. É un konparason sinplis. Bon, nen tudu kes ka skola ka. Você entende? Então, igreja, igreja é tal qual, é tal qual un skola. Si bu odja-l komu, komu tal, ma ten kes ki ta panka ota. Exato, yeah. Ten kes ki ta panka ota, ten kes ki ta ka ta presta atenson, ten kes ki ta ta foka na kel otu. Exato, yeah. Na vida, e kada lugar ki nu ta bai, é si, di akordu ku forma komu nu odja-l, é si ki ta kaba pa, pa, pa signifika pa nos. Só pa faze un kumentáriu a kel testu la, i kel é un testu ki proibidu pa sensíveis. Não, só na brinka. É un testu mesmu, mesmu forti ki el ta papia di, di munti kusa ao mesmu tempu, ma nunka el ka ta perdi si, si, si esensia na sentidu di ki el ta papia di kel ki a ta fasedu ta danu sentidu na kel ki, ki, ki devia ser fetu. Pur izemplu, pais a ta diskuti ku fidju, signifika ma altamenti eradu. Ya, ma fidjus ka pode diskuti ku Ka pode pais. diskuti ku pais. Nton, nu pode oja ma ma di nos sosiedadi oji en dia sta na nu normaliza sertus sertus kusas ki nu ata konsidera ma é normal. Pur Ya, izemplu, ki N ta atxa ma é normal. Ya. Ki é ka normal go. Ya, mi ta atxa ma kusas ta kumesa na pikenu, é pikenu sinal. Ya, di Ya. mininu ta ta oja un padas un padas di sinal, nton el ten kaba pa da un kusa tipu kel la, bu sa Ya. ntende, ki ki ka ta kontise pur akazu. Certo. Agora li, ami N ten un pergunta ki pessoal ki Tranquilo. ki un aver ku ku kuriosidadi N ka sabe si nhos sabe ma acho ki na meados di 79 pa pa 83 acho ki 81 por aí N ka ta lembra data específico houve un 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 kuza na rigion ki kontiseba ki era i i metanol Yeah. kombustível acho ki ki staba na barku ki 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 acho ki segundo stória ta rilata foi un konjuntu di di material ki ki dispixadu di barku pa pa enfin pa ivita naufrágiu si kalhar. Nton i kel material foi identifikadu komu vinhu pa pa alguns algen ki kaba pa pa injeril na na rinkon i tevi konsekuensias devastadoris. N ka sabe si houve vítimas, acho ki houve un ou dos ou sei. Ma bu konxe kel stória li? Si, N obi, nen ka obi. Axu ki nen mi nen ka N ka naseba ka. Nau, inda nau. N obi, kre, bon, algen fla mi di avion, mi N ka sa nen si di barku. I mi nen ka ta tenta preokupa ku ku pergunta txeu pamodi é ka kusa, i montis pesoas propi ta leba na. Na trosa. Na trosa, ki é ka kuza di di faze trosa, sa intende? Pamodi é kuza ki kai na mar, prontu, pesoas atxa mi vinhu i kaba pa uza, mas ki na verdadi é ka vinhu. I ovi alguns mortis, ovi txeu pesoas ta fla mi ki pasa mal ki kaba pa oi ospital. Nton N ta atxa ma é ka kuza di faze trosa, sa intende? É sima kuza ki kontise na Calheta ô Santiago, ke kel di droga. Ki binha na mar, pur izénplu. É un kuza, é un kuza mesmu tristi. I N ka ta atxa ma é kuza di faze trosa, sa intende? Monti pesoas ta leba kel la komu trosa, e N ka ta atxa ma é ka koretu isu, sa intende? Nau, e ka debe, e ka, e ka debe ser, ser e lebadu a kel pontu di, di trosa la, pamodi nu, nu pode odja tanbe un situason ki, ki é sinplis. Gosi di konhisimentu ki nu ten sobri sertus kuzas é ka sima kel tenpu, ba Ya agora, esse Bo, bo gosi di, gosi di é mundu di informason, bu ntende? Aba kel tenpu pesoas ka tinha kel informason la, Exatamente, ka ya. tinha kel informason la, identifika un di kilu ki é é É paresidu é ku paresidu, vi na du Sim, i, i, sim. É tomadu komu vinhu, mas Komu vinhu, sim. E na verdadi é ka éra vinhu. E sim, e kel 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 tema la e apesar di ki mi N ka N ka aprofunda-l asi pa N fla nhos ma e na na UNICV, na UNICV FAED foi foi fetu un trabadju di fin di kursu N ka sabe di ki anu ki sta la inda na biblioteka dispunivel kenha ki kre ta pasa ta le i ki ta relata justamenti kel kel i kel akontesimentu la ki el ta papia txeu di injeston di di tóksikus ki ki foi kazu di di kel ki kontise na na komunidadi di Rincon. Kel stórias ki nu ten ki ta rifiriba i nu ten ki ta flaba pamodi é kusas ki ta faze parti di nos komunidadi. Bu sa ntende? I i oji en dia tudu kel ki kontise negativu ô puzitivu el ta djuda-nu pa nu prende, pa nu privini sertus sertus tipus di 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 atu. Agodi, pa bo kuzê ki é amor? Amor. Amor. Ah, eu espanta com palavra. Ah, você vai pegar de surpresa, me tá chama amor para mim, me que quem tá xinte para minha filha, com minha mulher, você entende? Entendeu? Tá falando meu amor. Yeah, pois. E também para minha mãe, com minha pai. E alguns familiares. Ok. E para o que é vida? Hum? Vida. Vida. Uhum. Vida, me tá chama que quem não sabe viver. Gosta di? Exatamente, kel ki nu sa ta vive gosi li. Mas, o ki N ta fla vive gosi li, N ta fla bu ta vive di forma koretu, sa ntende? Pamodi ten txeu ka ta vive, mas Ka ta vive. sta non vividu ao mesmu tenpu. Sim, sim. E Mas é sempri bon nu vive, mas nu pensa na konsekuensia, nu tenta faze kuzas puzitivu i nu Nu, ami sempri N ta fla, e por is, nu tenta, nu tenta aprosima di kel omi la na seu, ki é Deus. Pamodi si no oia no, nos vida ka ta ser vividu sima nu ta kre. Entende? Sima i, i más di ki sima nu ta kre, más di ki sima propi debi, debi ser. Debi, yeah. Debi ser, sim. Por isu kel la ki é vida. Tenta akredita na kel omi la na seu i bu vivi di forma koretu na sosiedadi. Sim, sim. Ok, nton, Más un pergunta sinplis. Trankuilu. 3 palavra pa bo ki ta difiniba bu kabésa. Ki ta difini nha kabésa? Primeru N ta fla umildadi, rispeitu i amor, sima N kaba di fla la. Ô seja, en jeral, nos ton, non sô mi, en jeral nu meste ser más umildi. Pamodi pesoas, maioria ka sta ser umildi. Debe ser pamodi kel-la ki dja ta ten txeu konsekuensia na sosiedadi. Pamodi sa fla pesoas kuza sa ta atxa ma é eradu. Ka sa ta ka sa ta umilha. Ô se, aliás, ka sa ta seita. Pamodi ô ku fla-l ma ma un más un é dôs, a el pa el nau, ma un más un é três. Nton el é ka krê, el é sa ta atxa ma é bo ki sta la konsigi ki sta eradu. I el ta toma komu ofénsa, sima N kaba di fla. Nton é sénpri bon nu ser más umildi. E outro. Outro. Tem algum pergunta mas? Também que dá. Acho que acho que que as perguntas principais que tinha para pa, mas se surge alguma pergunta não tá fácil. Não tem problema, me responde. Surge alguma pergunta não tá fácil. É sempre bom. Por, por enquanto. Só para você, é sempre bom no, no, no ama, não só nossa família, no ama, nós, tudo pessoas próprias. Tudo pessoa. Não tenta ama, não fazer coisa certo. Nu akridita na Deus, nu fala ku Deus sénpri, mésmu ki nu ka ta bai igreja txeu bês, má nu tenta ser más prósimu di Deus. Si nu ka reza, si nu ka fala ku el, nu tenta lé Bíblia, pamodi kel-la N ta atxa ma é fala ku Deus tanbê. É fala ku Deus, Ô nau? Nton, N ta N ta konsedja tudu pesoa pa faze isu, indipendentimenti di bai igreja ô nau, nu ser sénpri prósimu di Deus, pamodi é El ki é nos salvason, ta ntende? E é kel-la ki N deba fla-bu. Yeah. N ta pidiba bo pa mandaba mensaji pa gentis la na kaza, ma i ja aproveitando mensaji di forma universal, ami N ta fla-bu, tinha algun algen ku ta kre manda-bu mensaji gosi li? Ah. Tinha algun algen ku ta kre manda-bu mensaji gosi li? Na, algen tene txeu. Skodje un, skodje un, skodje un, dos, três, o kuatru. No, tira os, tira os mon. Si no ta fala. Bo manda-m mensaji, ya. I, bon, mi mensaji ki N ten pa fla primeru é pa nha mai, ki sta la na kaza. N ka sabe nen si el sa ta sisti, má dipôs el pode ben sisti. I nha mai i nha pai, komu fla dos, i nhas dónas, ami sénpri, ami kes família, nhas filhas, ta ben entra nha mudjer, ta ben entra tudu. Nton, é sô pa es fika ta sabe ma mi, ma mi sénpri N ta tenta sforsa pa es. I pa es fika ta sabe ma mi N ta ama-s sénpri. Yeah. Independentimenti di N ka ta mostra ku korpu, ma mi sempri N ta ama-s. Sa ntende? Kel-la é tudu óra. Yeah, tudu óra. Nton, pessoal, e. Kel-la é inportanti. E poi ki es ri ku mensajen e Óras ki nhos ba na disionáriu, nhos djobe palavra umildadi, nhos ta atxa fotu di mi. Kel-la ku é. Ma li Bon frazi. Kel-la un korte. Li é un algen stremamenti umildi ki, i apezar di di tudu, e ta e ta tenta lida ku ku kel dos mundu ki el ten, ladu akadémiku el ta panha, el ta konverti pa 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 sirbi pesoas na kumunidadi. N atxa ma ma nos nu ka nada tanbe sen sirvisu ki nu ki nu ta presta. Sin. Pamodi ta fika feia si nu seja iguista, sa ntende? Klaramenti, É senpri bon nu pensa non so na nos família, tanbe na kes otu pesoa ki ta Ki ta sta, ya. Ki ta nisisita. I Nhos sabe kal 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 ki é nha sujeston? A sujeston nau, kel-li é ah di própi ki N sai la onti. Pessoal, i nhos sabe kal ki é nos propózitu? Nos propózitu na Djuntu é, aliás, Djuntu Podcast, não falando di grupu más ampliamenti, né, nu ta papia di forma más restrita. Komu Djuntu Podcast, nu ten propózitu di traze pesoas ki sima Elin li, ki ten es perspektiva, es modu di vida, ki ten bon mensaji, ki ten un bon modu di vida, ki é pesoas ki spiritualmenti nu ta konsidera pesoas ki sta ki sta elevadu, pesoas ki ten i sabedoria pa ben partilha ku nos, pa nu partilha ku nhos, pa nhos pode sabe i ma nu ten tanbe spritus grandi li ku nos. Agora, N ta faze un pididu spesial ki é pesoas di Rincon, Nhos ki sta sistinu, nhos ki sistinu duranti tudu es podcast, tudu kel prugrama li, N kre oiá nhos ta kumentaba tanbe, ta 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 flaba kumunidadi amodi, ta da nhos opinion sobri kuzas modi ki devia ser. Pamodi dja nu traze Rincon, i Rincon é un é un lugar ki ten i pesoas txeu, pesoas txeu i spesial, pesoas txeu txeu umildi i txeu lutador. Nu ta nu ta ami partikularmenti N konxe N konxe Ricardo Fidalgo, ki di kes embaixador, digamos asin, di Rincon, di Cabo Verde na tudu kumunidadi. Si ten otu, nhos nhos papia na kumentariu. Agora N ta fazeba tanbe mas un konviti pa kes pesoas ki é di otu kumunidadi, ki é ka menus inportanti, ate ki A ta da-nu txeu suporti duranti duranti es tenpu, ten akunpanhadu grupu grupu djuntu i suportadu. Pa nhos skrebe na kanal, nhos partilha o másimu ki nhos puder si mensajen for bon pa nhos, pamodi N ta akredita ma é ma é bon pa nhos i intenson é ke ser bon pa nhos. Nhos i subskrebe na kanal ne i da kel gostu tanbe. Nhos komenta pamodi mi N kre interaji nos nu kre interaji ku ku nhos. N ta aproveita mesmu pa N agradese Konviti, né? konviti i N ta fla ma nho, nho, pur akazu nhos tene bon inisiativa. I N ta konselha pesoas mesmu pa pa partisipa, pa N fala un poku di si, pamodi kel-li é kuza ki ki N ta ki N pur isu ki N tene na móvel. N ka ta tenta N ka tenta expoi si txeu pa txeu pamodi É kuzas ku ta oia mas ki é preokupanti ku ka ta fla. Pamodi alves, es mesmu fla, pesoa ta atxa, ta toma alves komu ofensa. Komu ofensa, é. Dja, dja rezolve pa na fitxa koraji pa fala alguns kuza. Dja N ta konselha kes otu pesoas tanbe pa ben pa partisipa na, na kel. Yeah, bo ki ten bon mensajen, bo ki tene bons mensajens, ki tene kuzas ki pode, ki pode eleva-nu, ki pode disperta-nu pa realidadi, Yeah. djuntu. sta li pa nhos. Então, lindo. Então, obrigado. Entre um cheque e um aperto de mão, respeito, tem que ter. E nós sabe qual que nos lema. Yeah. Então é para próximo episódio, com certeza.